Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе 2023-мӗш ҫул телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ шутланать. Туризм аталанӑвӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кану вырӑнӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем ытти регионтан килсе ҫӳрекен хӑнасене, ҫӗнӗ инвесторсене илӗртме пулӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкар тӑрӑхӗнчи туризм аталанӑвӗпе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева, республикӑри экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов та паллашрӗҫ. Телейлӗ ачалӑх – ҫутӑ пуласлӑх. Республикӑри «Телейлӗ ачалӑх дневникӗ» проект шайӗнче пултаруллӑ ачасем «Паха тӗрӗ» фабрикӑна тата «Атӑл» санаторие килсе хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатма пултарӗҫ. Ма тесессӗн шӑпах та ҫак икӗ объект ачалӑх туризмне аталантарас проектра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑнӑ. Ҫак проект пуррипех ачасен сывлӑхӗ те ҫирӗпленӗ, чӑвашлӑх туйӑмӗ те пысӑкланӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева чӑвашлӑх тӗнчине йыхравлакан пӗрлешӳ тата сывлӑха ҫирӗплетекен вырӑн регионти туризма аталантаракан пӗлтерӗшлӗ лапамсем пулнине палӑртрӗ. Ачасем кунта чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхне тишкереҫҫӗ. Хӑйсем те ҫак ӑсталӑха алла илме тӑрӑшма пултараҫҫӗ. Ачасем экскурсине килсе курма пуҫларӗҫ те мастер-класс кӑтартма пуҫларӑмӑр. Эпир хатӗрлесе хуратпӑр канва, ҫипписене, пяльцы, вара ҫакӑн пек хатӗрсемпе вӗсене тӗрлеме вӗрентетпӗр. Чӑваш тӗрри вӑрттӑнлӑхӗ вӑл чунра пулмалла. Ӑна юратмасан тӗрлеме вӗренейместӗн иккен. Ачалӑх – ҫын кун-ҫулӗнчи чи ҫутӑ тапхӑр. Телейлӗ ачалӑх ахрӑмӗ пурнӑҫра ҫул уҫса пырать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пуҫарнипе кӑҫал «Телейлӗ ачалӑх кунчӑкӗ» проектпа килӗшӳллӗн ҫамрӑк хастарсем тӗрлӗ ҫул ҫӳреве ҫитсе аса илӳ пуххине хатӗрлӗҫ. Паянхи кун калас пулать, Чӑваш Республикинче туризм питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Ҫав хушшинчех ача-пӑча туризмӗ вот эпир паян пултӑмӑр Паха тӗрӗнче, Шупашкар территоринче. Куртӑмӑр ҫавӑн пек уникальный предприяти. Чӑваш тӗррипе паянхи кун вӗсем каларӗҫ ачасене унта илсе пырса мастер-классем кӑтартса малалла профессине илме пулӑшма пулать тесе каларӗҫ. Паллах, ачасем республика еткерлӗхӗпе кӑсӑкланни, тӑван ҫӗршыв пуянлӑхӗпе паллашса ҫӳрени вӗсен тавра курӑмне аталантарать. Ку санатори ӗнтӗ паян пулнӑ санатори. Атӑл хӗрринче, питӗ хитле вырӑнта. Кунта вӑйлӑ медицински оборудованисем тӑраҫҫӗ, ҫынсем кунта лечиться тума килет. Чӑнах та пирӗн ачасем чӑваш тӗррине курса ҫак вырӑнта сывлӑха сиплени вӗсен ачалӑхне тата та телейлӗрех тӑвӗ. Тӗрӗ фабрикинче экскурсие Пушкин карттипе те кӗртеҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Сергей Емельянов.